Il y a des formes, des objets, des machines qui appartiennent à une mémoire, à un imaginaire collectif et qui réveillent des souvenirs heureux. Si la Fiat 500 de 1957 est pour les Italiens l'enfance de l'automobile, pour le reste du monde, cette grande petite voiture incarne l'Italie. Chantée, dessinée, miniaturisée, numérisée et même disneyisée, cette toute petite boule innocente s'érige en véritable monument national. Très peu de véhicules réunissent sous une même carrosserie technologie et émotion. 1,30 m de haut et de large, moins de 3 mètres de long, font d'elle la plus petite voiture de grande série jamais construite. Petit chef-d'œuvre de l'économie et de la simplification, la Bambina est un vrai miracle industriel. Le maximum pour le minimum fait que cet émouvant objet culte est plus qu'une automobile. F comme Fabbrica, I comme Italiana, A comme Automobili, T comme Torino, aux messieurs fins observateurs, de dames prenant place avec grâce, postérieure en avant. La signorina Tocci, Miss Italie 57, est une vraie Vénus à la coquille, dans son pur volume ovoïde, avec développement courbe des flancs et angles arrondis qui stabilisent la forme. Volume protecteur, essentiel, l'œuf est le plus vieux symbole universel. Très récurrent dans nos designs, il a inspiré multitude d'objets. Le 4 juillet 1957, la Bambina est enfin prête pour sa première sortie en ville. Une parade inaugurale part de Mirafiori et 500 Nuova 500 défilent dans les rues de Turin, embarquant pour l'occasion 500 fleurons de la beauté italienne. La courbe est reine, le charme indéniable, et des deux côtés, il n'y a pas un gramme de trop. Mais en soulevant le capot et en y regardant de plus près, la 500 turinoise se dévoile très sommaire. L'accueil est tiède, car la jolie petite voiture est trop spartiate dans le minimal. Alors, pour satisfaire la clientèle, il suffit peut-être d'un peu plus. Et Fiat court aux réparations. Quelques mois plus tard, naît une nouvelle version plus puissante, enjoliveur chromé, glaces qui descendent, vraie banquette à l'arrière qui en fait une 4 places. Après des débuts difficiles, l'incroyable succès ne se fera pas attendre et durera 25 ans. Pour démarrer, il faut d'abord introduire la clé dans le tableau de bord et la tourner sur la droite. Ensuite, il faut actionner le starter entre les sièges et enfin tirer le démarreur électrique vers le haut. La Cinquecento vibre et le moteur démarre avec son ronronnement singulier. Multifonctionnelle, la Nuova 500 arrive dans toutes les familles italiennes. Cette puce citadine circule sans problème dans les rues étroites des centres-villes. Elle parvient à brouiller l'identité de ses passagers. On ne sait jamais qui conduit. Est-ce un étudiant ou son professeur? Est-ce un ouvrier ou son patron? Synonyme de liberté, d'indépendance, ce jouet extraordinaire et sans pression sociale. Dans les années 50, l'Italie des poveri ma belli subit un vrai bouleversement. L'abondance d'une main-d'œuvre peu coûteuse qui vient du Sud et une considérable demande de biens d'équipement font que le pays connaît une expansion hallucinante, le fameux miracle italien. Rien ne manque pas d'être obsédé par les galbes de la Bambina, forme quasi naturelle du patrimoine transalpin. Après plus d'un demi-siècle, restaurée et vénérée,
la Cinquecento est toujours étonnamment intégrée au paysage urbain. Assurant la descendance, la Panda, si réussie dans son économie de boîte, est plus axée sur le pratique que sur l'affectif. Des rééditions entre passé et futur créent depuis plus de 10 ans ces formes qui rassurent dans la séduction. En 2007, la Fiat Nuova 500 est aussi revisitée. Le jeu de marketing inédit de la petite dernière vise les internautes. Galbes et courbes, phares ronds et moustaches chromées, double ligne du flanc, déclenchent l'immédiate empathie dans la nostalgie. Indéniable air de famille qui participe au succès. Mais technologie et économie de la nouvelle sont tout autres que l'ancienne. L'éternelle Bambina, elle, touche au mythe et continue sa route en vraie petite machine à remonter le temps. Une machine à retrouver le bonheur. Non posso pensare che di un altro tu sei, i tuoi baci non sono più